Buenas. Hola, llegamos al malecón. ¿Ah? Malecón. Ah, qué bueno. Vaya, mira, aquí está un guisado que prácticamente es como una porción para nosotros. ¿Va? Ajá. Una porción vale 60 pesos. Ajá. Si pedís dos porciones vale 73 pesos y si pides tres son 86 pesos. Ajá. Y si, mira, solo te llega. Ajá. Entonces puedes pedir como arroz con momén, por ejemplo, y pollo con naranja, son tres guisados por 86 pesos. Ajá. Ya. Sí, sí, ya. Y luego si querés rollitos de esto, ya vale uno por 10 o 3 por 27. ¿Y eso de qué son? De vegetales quizás. Ah. Vegetales lo hacen generalmente. ¿De qué son los rollitos? Verduras, vegetales. Lleva pollo también. Ok. Y de tomate tiene té. Té chino. Ok. Bueno, empezamos. De chino. Yo quiero arroz. Ajá. Para acá. Arroz, yo también quiero arroz. ¿Este qué es? Pollo. Escoges un guisado y va acompañado con arroz. No sé qué dijo, pero... Pollo. Ese video aquí. Gracias. Bueno. También acá queda otro guisado. Nada. ¿Y ese qué será? Y también así sale y esto. ¿Y qué es ese? Ese es pollo vegetal. Costilla, de cerdo. Okay. Qué rico ¿Qué huele. cerdo? Ese también es cerdo. Cerdo. Yo lo voy a hacer pollo, camarón, pollo picoso, pollo naranja. Ese está rico. Pollo Ese picoso, pollo de ya. naranja, dice. Ajá. Entonces, gracias. ¿Qué quiero probar? Está rico. Pollo naranja. 3. Arroz. Chumín. Gomén. Huela. Mucho. Pues yo comparto, mitad, mitad. Sí, sí, está bien. Sí. Pollo Picasso. No. De aquel de llave. Costilla de cerdo. Costilla, seguro. Sí, a mí me gusta. Costilla. Bueno, me llama la atención, pues. Te voy a pagar, ¿verdad? Te voy a pagar. No, él paga. Nosotros invitamos. Sí. Y en la noche también invitamos nosotros. Ajá, los tacos. Sí, cómo no. Permiso, Sí, permiso. harto voy a camarón. pedirme. Así que ya un novio va. Un novio como él. Ay, qué hermoso. Mire, el camarón solo yo me enfoco porque... Órale. Literal. Qué rico. ¿Ah? De llaverito. Ajá. Y tenedor ahí está. Qué rico queda. Qué rico queda. Qué rico se mira. Como estaba diciendo de quedar. Mírame. ¿Ah? Camarón. La confianza con la suegra. Con la suegra. ¿A dónde está? Ya está sentada. Ahorita estamos en el baño. Pero como allí me va a rolar, camarón. Bueno, habla con tu mamá y ahí le explicamos. Ajá. Hola, hola. Pero, ¿y ella cómo se llama? Ay, hola, suegra. ¿Cuál es su nombre? ¿Cuál es su nombre? Ajá. Dijo. Blanca. Ah, Blanca. Ah, ok. Mucho gusto, suegra. ¿Usted cuánto tiempo lleva viéndonos a nosotros? Pues ya tenemos tiempo, yo creo que como unos de 3 personas. 3, 4 años ya tenemos bastante tiempo. 4 años ya llevan viéndonos. Entonces ustedes empezaron De los primeros. El niño Ah, está muy bien. abuela, pues sí. Chiquito, sí. Ay, es un bebé. Sí, le digo, así es de que ya tenemos tiempo. Ah, ok. Sí, ahí llegaron ellos 3 primero, ¿verdad? Y yo dije, por algo Dios me dijo que me operaran antes para yo ir a Puerto Vallarta porque me tenía un novio preparado. ¿Ya ves? Sí. Ya que fuiste a Cancún, después te operaron y ahora regresaste. Ajá, y otra vez. Ya Dios sabe mis planes, mire. Sí, no, y mire qué hermosa se mira ya, ¿ves? Sí, bien Él hermosa. nunca se equivoca, Dios nunca se Sí. equivoca. Nos pone donde tenemos que estar. Cabal. Sí, gracias a Dios pude venir. Qué bueno. Yo le digo a Camarón que así como soy yo, aunque hubiera tenido unos 3 días de operada, yo me vengo. Va, porque llegué el siguiente día ahí a la ¿Y sede. acepta a esta niña como no era?
Sí. Ay, me aceptó. Es que me aceptan las suegras. Pero a mí me da vergüenza, imagínense que... Ay, camarón. Muy bella. Aparte de eso es muy bullista, enojada, que cada rato pasa con la gran bulla. Aquí esta silla es para mi novio. A ver, no tengo. Estoy soltera yo. Sí. No, con Nano es puro show. Se va a caer, mire, ve. Sí. Hasta aquí andan las palomitas. Y usted no va a ir a pedir nada. Ahorita piden ellos. Ah, ok. Sí, porque pues. ¿Y cómo está la comida? Está buena. Es hecha de chino, chinito. Ajá, no por eso, Pero pero. bueno. Ajá. Ajá. Sí, ella le da un aire a la esposa de Pei. Bastante parecido. A mi Sí. madrastra decimos. A ver, tampoco. Allá están pidiendo todavía. El camarón así como es él. ¿Ah? Ya me dio tu plato. ¿Otro para quién? Ah, no, de aquí me van a dar. ¿Para quién, camarón? ¿Para qué? Ah, sí, porque es mucha comida. Sí, pero se mira bien buena. Sí. A nosotros aquí nos gusta. ¿Vienen a comer acá? Ah, lo que yo quiero comer es... Lo que me dijeron que comiéramos eran sopes. Los sopes esos. Pero no sé cómo serán. Son parecidos a las pupusas. Ah, Ajá. Nada más que ese primero es la masa. ajá, Le haces como una tipo cazuelita ajá. y ya le echas frijoles, pollo, lechuga, queso. Sí, así nos dijeron que los probáramos y así. Ajá, lo que me gustó también de cuando fuimos a Cancún fue la horchata de coco. Esa está rica. Pero casi no he visto, así como allá era más como en cada lado habían. Ajá, yo quiero, pero aquí no hemos visto así como que muy. Déjame a ver si encontramos coco ahorita de Sí, yo venía vigiando ahí todo, pero. Sí, ya hacemos. Ajá, Es muy rica también. sí, está rico. ¿Qué pidieron ustedes también? Chaumín y pollo. El pollo naranja, ese es el que quería probar yo. Espera, es bueno. Es que no lo he probado. Es como pollo empanizado, pero dulce. Así es. Ah, está rico. Tiene buen sabor. Pero es como comer algo en barbacoa, ¿va? Ajá, más o menos. ¿Qué más? Está bueno. Y tiene sabor a naranjita. Por eso pollo naranja. Pollo naranja. Ajá. ¿Ah? Ay, pero... Así se llama. No. Hubieran pedido. Creo que ya está. Pero allá tenés que echarle. O sea, no es como que vas a agarrar el bote. Y lo llevas porque se tiene que llevar. El que está en el bote. Ujú. Uy. Y chile. Chile hubiera pedido. ¿Ah? A ella le hubiera pedido chile para el otro No, si aquí plato. está. ¿Cuál es? ¿Y este qué es? Ese es de la salsa que le gusta a Julio. Ah, de aquella. Ajá, Un vasito para agarrar chile. Agarre. Saque. Puedo pedir una coca yo. Una coca. Deme un botecito de eso, camarón. Pero no así, sino que lleve más líquido. Sí, para mí es así. La mía coca. Uno para. Sáqueme una a mí, camarón. La coca es mía. Ya probó el pollo en naranja, ¿qué dicen? Es que no hay. Bien. Es que no está. No, lo que le quiero dar a entender es que si lo probó cuando ella le dio, vaya. Está bien. No le estoy diciendo que agarre, sino que, o sea, que está bien bueno. No hay, pero aquí hay aquí hay brócoli. Que está bien bueno. Ese es el mío. Vaya. Todo está bien rico. Ay, gracias, Nayeli. No, de la comida. Yo pensé que no. ¿Y ustedes? No, ¿y ustedes aquí vienen a comer seguido? Sí, nos gusta mucho. Ah, sí, porque ahorita porque probamos la comida estaba bien bueno todo. ¿Y no han pedido todavía, pues? Ah, ok. Sí, porque tiene que comer usted.
Anda con Nano, buscando otras chavas, dice. Sí. De verdad, ahí dijeron, no los dos, pues porque como Nano anda decepcionado porque yo pues iba con él. Y él le dijo, vamos a buscar chavales, sin paja. ¿Qué onda? Sí, aquí estamos ya. Les digo yo a aquella que Mario fue a buscar chava, le digo. Se me cayó. ¿Fue con Nano? Con Nano, pero no sé para dónde iban. Ah, lo mejor aquí abajo, Walmart. Ah. ¿Tal vez a comprar algo? Sí, que quería una botella de tequila. Ah, es que para llevarla, no me acuerdo a quién. Pero es que, ay. Bueno, buen provecho para todos. Y usted no va a ir a agarrar todavía. Sí, ahorita, Ah. porque ellos traen ya también, Ajá. porque dijeras tú es mucho. Sí. Trae bastante. Sí, cada plato trae un montón. Y ustedes pidieron pollo en naranja. ¿Verdad que está bien bueno? ¿Qué? ¿Qué pediste vos? Le digo a la Grecia, mira, yo casi no me antoja la comida así, pero pidamos poquito, entre las dos lo comemos, y miren, de todas maneras. Allá se Pero igual es montón. Bueno, entonces camarón, este video después, o sea, ahorita terminamos este. ¿Toda la suegra? Sí, ella es mi suegra. Aquí estuvimos platicando con ella y le digo yo de que lo que me gustó también cuando vinimos a Cancún así como de tomar fue la horchata de coco. Y lo que le estaba contando también es que aquí no se mira así como muy frecuente, así se dice, ¿va? No sé, pero como que en varios puestecitos habían, ¿se acuerda? Y aquí no. En Cancún, y aquí no eso. En Cancún casi no había. Sí, habían lugares. En la carretera, hija. No, Pasamos una vez. también había otro, y, Sí, o sea, aquí. como 3 puestecitos, y aquí no se ha visto, aquí se ha visto más como la de horchata de arroz. Ah, no. Sí, de arroz, no de arroz. Solo aquel día que agarramos, y yo quería más. No, Yo hambre tengo. le gustaría tener una hermana como yo. Claro que sí. Yo tengo aprobación de los oros, camarón. Pero los hijos no los quieren, es el problema. No, y no a buscar la chava iba, te digo. Y ya no con Nano dijeron, pues como Nano anda decepcionado porque yo ando buscando, pues iba. Y hasta con una botella viene allá, mire. Ve. Sí, sí. ¿No fueron a buscar chavas? Sí, a buscar, pero para quitarse la decepción. No, pero sí. Y a mi novio nunca lo tienen, mira, allí estaba aquel yo ahí parado. Y bueno, vas a comer con ahí. Mario, aquí está su silla, mire, con su novia y aquí está para mi novio, ve. Aquí está para mi novio Mario. Don Julio. Yo tengo que comprar también. Y no va a ir a pedir nada de comer. Sí, ahorita. Ah, ok. Ah, vaya. Abuela. ¿Y para quién? Es que a mí me han encargado. Ah, lo coge que No, yo. A mí me encargaron. Antes sí te Es echabas. famoso. Antes sí iba. ¿Ah? Pero no así como borracho, sino que sí te echaste o alguna. Sí, pero ya no estoy en ese camino. No, yo digo antes, por eso dije yo antes. Sí, en el equipaje sí. ¿De qué pasó, camarón? Que Nano dice que no puede. Tal vez se la quiten, pero en equipaje sí se puede. Ok. Bueno. Ya van 14 minutos casi. Entonces cortamos este video y que comamos y luego regresamos, ¿verdad? Ah, sí. Sí. Mejor dicho que ya a Luba. No, yo no, yo Por eso, no hubiera salud. terminado. ¿Y solo arroz van a comer ustedes? Porque esto también está rico, el chaomín, el lomein. Solo eso. Es que ya habían comido allá, va, por estar comiendo sopa maruchan. No, pero es que ellas comieron unos panes, ¿sabes? Sándwich fue a comer. Ah, ok. Aquí comimos pan también. Ajá, sí, sí, me imagino. Mira, la hermana Mona bien ocupada ahí, ¿eh? Así bien entretenida, está bien feliz. No, me acabaron todo el ¿A usted le gusta el se chinito, comió va? usted. Pedí otro, pues, hija, no era llorona. Yo eso queríamos. No he comido casi. No va a traer para que te dé. No, nada. Chaomín. No. Hoy No a comer. voy a traer y una carne dulce. Ah, La de ok. naranja. La de naranja está rica, pero no había cuando yo pedí. No sé. Ahorita ya llevaron. Bueno, entonces, Solo con esto. tengo que ir a pagar antes que pague. Eso Bastante, ¿no? Eso le iba a decir yo. Ajá.
Eso le iba a decir yo. Dan como así como la, Pero nadie. ¿cómo se llama? Como la alma. ¿Cómo? Así, gran montón.